Lanjut, lanjut. Terjadi macam ini, bagi dah sudah. Jadi, ala ni jadi, tu sudena sahulahula. Na nipasahat ni hasuhuton tu hami, ro ma hamu manjalo jambarmuna. Sudena sahulahula. Hami do hasahatan ni Jadi, di hamu na satutur nami, molo sai mangalean tumpak angka pangurupion, gabe do ijo dibaen tempatna senggan do saotik. Unang parabat tu be. Ditinggalhon ma inganan on, ndang na mangusir angka raja nami. Marbabaenon ma hita. Ro ma hamu, atik ahu dope na laho pasahathon pangurupion tu bona ni hasuhuton. Ro ma hamu angka inang. Tapasingkop saotik. Iya, aha dope on? Aha dope on? Jadi tu hamu boru nami, tarlumobi boru ni Serikat Raja, bere, ibebere. Sidoluna tu hamu, molo tung songon i pe haroromu, boi. Jala horas pasahat hita ma tu Debata. Di siala partingkian hinauli na denggan boi hita marpungu di bagasan las ni roha. Nang pe adong na masa-masa songon i, sai adong na sitik sian angka daging na partingkianta. Amangboru, di na singkop hita marsipanganon di apala tingki on. Tangkas nangkin huadopi hami na pinasahatmu i sipanganon na marniang. Asi ma roha ni Ompunta na martua Debata, ni saudara hulaji pamora sibohi, sipalomak ni bulu na i jala sipatorha soli-soli. Asa dohonon nami songon pandohan ni natuatua, tuak na marhalto i gantan di robean. Horas ma hami saluhutna raja ni hulahula muna manganhon, ditamba singkatna ma di hamu raja ni amangboru nami na manangiang. Suang songon i amangboru, marbalos ni na uli na denggan. Hupasahat hami nangkin amangboru sisada panangguan. I ma na margoar dengke sitiotio, dengke simudurudur, hamu saluhutna amangboru nami raja portibi. Sahat ma i tu hela nang boru nami. Molo tung songon i pe amangboru, ndang boi ganup riri hamu marsada-sada, hupasahat hami alai pos roha nami. Hata ni natuatua na mangkatahon, sada silompa gadong, dua silompa pudi. Molo tung sada pe hahotanna, naung sude ma hamu dapotan doli. Asa roha ni tuak na titi na tinopet na golang-golang pangarahutna. Molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami, asi ma roha ni Tuhan, sai digohi ma angka pasu-pasu. Sidok boti ma amangboru. Mauliate ma raja nami. Di bagasan tingki on, di na las rohanta, di na pasu-pasu, bagasan tingki i. Anak nami, na gabe hamu, borumu, na gabe parumaen nami. Raja nami. Gabe. Marsomba hami, somba jari-jari sampulu. Sampulu sadao simanjujung. Marsingot di sintuhu ni indahan masa raja nami. Di sintuhu ni indahan na tinopa ulu mas maruma. Songon i pe raja nami. Sipanganon na hupatupa hami, sipanganon na tabo dohot mual na tio. Sai asi ma roha ni Amanta Martua Debata, sai Tuhanta ma anggo na manggohi pasu-pasuna. Tangkas do tutu hujalo hami nangkin i. I ma naung binoanmu, pinasahat hamu, dengke na gok, dengke sitiotio. Anggiat ma tong tu joloan ni ari on, gok pansarian ni helamu. Tio nang angka na uli na denggan jalo ni nasida pasu-pasu ni Amanta Martua Debata, dohonon nami songon dohonon ni natuatua. Dagok na marhalto ma niagatan di marmeang. Horas ma hami raja ni pamoruonmuna manjalo, sai tu gandana ma di hamu hulahula na mangalean. Hata ni raja nami sigabe-gabe sihoras-horas. Mauliate ma di raja ni amangboru nami na mangkatahon sigabe-gabe sihoras-horas. Mampanangkasi ma hami amangboru taringot tu pinggan panungkunan na pinasahatmu. Asa tangkas i na uju Purba, tangkas uju Mamora. Asa tangkas jolma maduma, molo tangkas mamora-mora. Dia langkatna, dia unokna, jala aha do nuaeng na nidokna nuaeng, ba na marpungu hita di apala tingki on. Sidok boti ma. Mauliate ma raja nami, panangkasi ma hamu tutu. Siangkup ma songon na uli, sungkun ma songon na mardalan. Angkup ni panggabean dongan ni parhorasan, tangkas ma paua-ua. Gabe. Pinaboa nami nangkin na tangkas taudurhon di anak nami. Sian bagas joro ni Tuhanta di naung mardos ni tahi nasida laho mamungka rumah tangga na imbaru. Tangkas ma antong dijalo nasida pasupasu ni Tuhanta Martua Debata. Las di bagasan tingki on ma raja nami. Jadi. Hami manggarar adat na gok tu raja i, Raja Sihaloho, las manjalo adat na gok, i ma ruhut di parrumatanggaon ni anak nami na gabe helamu, borumuna gabe parumaen nami. I ma sitangkasna raja nami, asa manggabei amanta raja dohot inanta soripada di saluhutna pasupasu na laho sijaloon nasida tu joloan ni ari. Mauliate. Jadi, mauliate, tangkas do tapangihut nuaeng di apala tingki on. I ma na pinapungu raja ni amangboruta Raja Pardede hita, laos di ari sadari on ma gohan nasida adat na gok tu hita, jala jaloon nasida ma adat na hombar tu ulaonta di apala tingki on. Dos ma rohanta ate, mangido sinamot ni boru, bere nang pahompunta saluhutna tu jolo nasida ate. Gabe, andorang so hupangido hami amangboru, tarlumobi di raja ni amangboru nami na ro marpulung saut manang patampe sinamot tu bagas nami. Asa dongani hamu jolo parsautmu di apala tingki on, unang gabe lilu pangkataionta nuaeng taringot naung hot di tonga ni bagasta. Mangkatai do amangboru andorang so hujalo hami nuaeng sinamot na gok adong parboaboaan, i ma na somal hulehon hami na margoar Batu na Impu ma amangboru. Paborhat hamu ma tu bona suhut, asomna sada lomo. Ia manggohi joujou Batu na Impu pasahat amangboru ma tu tanggal-tanggal na martinodohon. Tanggal-tanggal na martinodohon ndang ahu manjalo. Ise hamu i sana angginta na di parbungaan. Dos roha. Mauliate, gabe ma jala horas amangboru, ahok pe nuaeng di taringot adat sompunta sijolojolo tubu. Ndang hatahonon na mangido ringgit, ndang hatahonon na mangido horbo. Alai na manggohi gajut nami, gok haimu ma sadari on. Ro amangboru nami, pasahat hamu tu paribanmu. Jadi asa siap-siap hita pasahathon manggohi na hurang gok. Jadi mauliate ma raja nami. Gabe. Di pangidoanmuna i, tangkas ma tutu, gohan angka na uli, gohan na denggan di angka naung hata di angka ari na salpu. Jadi nuaeng pe, las ma roha ni raja i manjalo manggohi na hurang gok. Gabe, gabe. Tapasahat ma. Hatahon ma amangboru, sadia na pinanggohi na manggohi na hurang gok naung hujalo hami. Sajuta ma raja nami. Mauliate ma amangboru, manggohi gajut nami amangboru na pinaborhatmu nuaeng alap pinggan di apala tingki on, nunga hujalo hami. Andorang so huhatahon hami tu amangboru, dosa nami do tu bona suhut parjolo. Mauliate ma tarlumobi di hamu anggi borungku parumaenku nuaeng Ompung Parel, tangkas do nuaeng di naung ro nuaeng raja ni boruta pasahat sinamot na godang, di apala tingki on ro ma hita mangalap tu alaman nasida manggohi na hurang gok i. Asa dohonon ma songon pandok ni natuatua, siganda siganjua ma inna usu di podongpodong. Na sada dohot dua, na tolu i ma gabe sablonon pakeon. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami na martinodohon Raja Pardede, simatua ni boru nami. Nunga hujalo hami nuaeng sinamot na godang sian boru nami manang bolina. Dohonon nami nuaeng andor hadungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma hamu saluhutna amangboru nami Raja Pardede saur matua. Huhut patogutogu pahompu, sahat ma i tu na marnini, jala sahat ma tu na marnono. Di boru dohot hela nami, dohonon nami ma pasupasu na uli nuaeng di angka partondian nami na mangolu tu hamu, arangarang dairi ma hutombur tombur ni sihala. Nunga hujalo hami nuaeng adat na gok sian natuatuamu, i ma bolimu boru Hasian dohot somba ni uhum ni helangku. Asa tu sogot ni ari, sai tubu ma anak pasindak panaili, jala boru ma sipaulak hosa loja. Sahat solu sahat hot tinogu tu bontean. Sahat nunga hujalo hami sinamot na godang i. Marhitehon i sahat ma hamu panggabean, jala sahat ma tu parhorasan. Hita uduti ma rake amangboru tadi. Las roha nami amangboru na margoar hulahulamu Sihaloho na sisimanitu angka rombongan. Amangboru, molo tangiang nami da, Debata, sai anggiat ma nunga joloan nari pininta ni ulaon on nang ro parumaenmon gabe pasundut bolon ni anakmon nami gabe donganmon pasundut bolon ma on marsiaminaminan jala marsiaminaminan. Na uli na denggan na amangboru, ro ma hami mangantusi pasahat. Asa manamoti na uli ma on, manamoti na denggan. Marhitehon uampehon hami ulos pasahat. Nangnang ma hamu saur matua. Tongtong ma hamu sahat na marnini jala sahat na marnono, sahat suhut sahat. Sahat dibaen hamu adat na gok nami. Marhitehon i maminta pamasu Amanta na martua Debata. Sahat ma hamu panggabean, sahat ma hamu panggabean. Las rohanami angka na so las. Na mamereng hamuna mangida masuk hamu da pala tingki on. Boi marsiaminaminan jala marsitutulan. Alai hata ni Tuhan hatahononku na parjolo. Tidak selamanya Tuhan itu menjanjikan laut yang tenang, tetapi Tuhan menjanjikan pelabuhan yang tenang. Tidak selamanya Tuhan menjanjikan langit itu biru, tetapi Tuhan berjanji akan datang memberikan karunia. Alai molo hami mandok di adat habatahon, asa tangkasan on amang gotong di hami adat habatahon, boru nami on hutitiphon hami di bagasan parngoluonmu pasangon. Ingat, rawat baik-baik ibana. Songon dia ma ho mamangke sipatu amang. Molo sipatu i nang pe marsijoloan i, alai tujuannya tetap satu. Kalau namun sepatu itu berwarna-warni, ndang adong lapatanna. Songon i, molo sipatu i marsitimboi, ndang adong tong lapatan i laho pangkeon. Songon i do na manangihon boi setia, sekata, nang berbeda. Alai gohan nami ma songon pandok ni natuatua, tangke hujala walang, garinggang ma i jala gabe. Tangiang nami na margoar hulahula nang simatuamu, sai tubu ma di ho anak partahi hulubalang, boru parmasna jala pareme. Asa onom tagading, tolu anak partahi. Hot ma ho mangabingabi amang. Anak ma ho habajumuna. Asa nang aram dairing togur-togur ni sihala. Mangasi ma Ompunta na martua Debata nang Ompunta Mulajadi. Tubu ma di hamu anak pasindak panaili, jala boru ma sipaulak hosa loja. Gohan nami ma amang adat nami marhitehon na pasahathon ulos hela. Na paduahon mandar hela mangihut. Na mangkatahon ma marhobas dagingmu, di na margoar hami angka hulahula. Tarlumobi siligatligat ni tutur dahahan nami nangkin Raja Simanjuntak nang angka daompungmu, hulahula ni angka natorasmu. Pangke ma on amang, di na uli hinadengganna, asa marsangap jala martua ho di jolo nami angka hulahulam. Ampehon pabarang. Ro ma tondi ma, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ma helangku dohot borungku, manang tu dia mangalangka, sai tongtong ma dapotan angka parsaulian. Sahat solu sahat hot tinogu tu bontean. Sahat ma inang tangiang nami dompak Amanta na martua Debata. Marhitehon i sahat ma tu panggabean, jala sahat ma tu parhorasan. I ma amangboru, taringot.